En það skemmtileg helgi framöndan og margt og mikið að vera hér á Suðurlandinu sem að við ætlum að forvitnast að sjálfsögðu meira núna næstu daga. Og núna komandi helgi þá einmitt útilegu helgi fjölskyldunar upp á Úljótsvatni og hann á línunni hjá mér Guðmundur Finnbogason sem framkvæmdastjóri útilífsmiðstöðvar skáta á Úljótsvatni. Sæll og blessaður. Sæll og blessaður. Já, þið eru búin að opna hjá ykkur. Já, Sennsatt... við erum búin að opna, við opnaðum með miðjan maí, tjálsæði okkar. Já. Þannig að það svona, þetta fyrir snemma stað hjá okkur. Já, það ekki. Það margt skemmtilegt hægt að gera þarna uppfra hjá okkur. Já, við erum búin að byggja fyrirna mjög spennandi fjölskyldu svæði núna undanfarin næstu 2 ára til. Ég held að við séum búin að vera með tjálsvæði opið fyrir almenning síðan 2000, þannig að þetta finna að verða. Það verður langur tími. Já, það ekki vorinu til sem að skátarnir hittast eða hvað sem sagt með útilegur, svona koma vís vegar að landinu til ykkar? Jó, við höldum sko hér á Úljótsvatni höldum við meðal annars landsmót skáta, það verður í lok júlí. Það í júlí? Já, þá verður við með hérna úsund skáta og svo aðra gesti í fjölskyldubúðum sem að telja nú annað eins og rúmlega það en tegjumlegt. Já, nákvæmlega. En hvað afþreyingur eruð með þarna svæðinu hjá okkur svona fyrir fjölskyldufólk? Sko, við höfum reyndi svolítið að hugsa það þannig helgar að við náttúrulega með sko, mjög skemmtilegt fjallsvæði sem er svona þannig að fólk getur svona órætt leifstöðunum sínu svolítið að laupa og svo leiðis. Og við höfum reyndi að hugsa það skona þannig að hún snýr að krökkum og unglingum og við höfum búið upp á báta á vatnin okkar, í bátalögun okkar og bókfimi sem hefur alltaf verið vinsæll og vinsælli. Já. Og síðan klifututin okkar sem er hæsti klifututin á landinu, þar höfum opnað hann helga líka. Og svo erum við svona bæta í, við erum að vinna þess hérna í að útbúa hjá okkur svona fótbolta, golfvöll og hérna og flekagerð sem við erum að reyna að fikta með helga líka í sumar. Já, ok. Skemmtilegt. Þannig að þetta svona, já, þetta kannski svona þessi föstu liðir, sko. Svo svona inn á milli að þá reynum við að breyta upp á hérna þessu og reyta að hafa svona reglulega kvöldvökur og þess að það, sko. Og þá varðeldur og ýmislegt annað svona skemmtilegt með? Já, þannig að þegar við náum að hristi eitthvað gítaglaðan skáta fram að þá látum hann tralla fyrir liði, sko. Það er ekki alltaf í bóðið en við reynum að gera það reglulega og kveikjum eld. Við reyndum að kveikjum eld á hverjum laugardegi, þannig að þá hefur komið fyrir hérna sko, aðri gestir sem hafa verið gítarglaðir þegar hann bara séðum þetta þá. Er gaman líka. Er ekki það mætt bara í miðjunum með gítarinn og kaupið þessu fram? já, nákvæmlega. En hérna, þið eru nú með báta líka sem að, hérna, eru sívinsalur, þekki? Jú, við erum að bæta svona pinnlítið aðstöðun okkar þar en við erum alltaf reynda að opna bátalöguna helgar allavega einu sinni og stundu tvisvar af þessum eftir veðrunum svolítið. Það kannski það sem mest veður háða af þessu hjá okkur. Því við viljum líka passa að öryggi sig í lagi og svona og það þetta nummer 1, 2 og 3. Þannig að við reynum alltaf að opna bátalöguna einu sinni tvisvar helgar og hérna og leifa krökkunum að fara á kajaka og hjólabáta og svona. Það kannski ekki sniðið þegar gárar mikið á vatninu og mikill. Mikil vindur? Nei, við viljum að það sé örugt áður en að við gerum nokkuð annað sko. Þannig að við til dæmis erum með, þegar bátalegin opið þá erum við með öryggisbát út á vatninu og við erum með starfsfólk á bakkanum og svona. Þannig að við reynum að tryggja að þetta sé allt eins og á að vera sko. Þetta er náttúrulega veiðin líka, það er annað sem hefur vinsælt svona við vatnið sko. Þannig að hún hefur verið innifalinn í veiði í vatninu út frá tjálfsvæðin okkar. Já. Og það er annað sem er svona alltaf að verða vinsælla og vinsælla. Bæði tengstu við tjálsvæðin, ekki síður bara þegar við erum inn í veiðikortinu, stór hluta Úljótsvatni í gegnum okkur. Akkurat. En er það gjörði líka þannig á öllum tjálsvæðum að það er alltaf, annaðlega sagði allir í rafmagn? Jú. Það er annað, það er stóru höfuverkurinn okkar, sko. Já. það er rafmagnsmálinn, sko. Við erum með slattatenglum hjá okkur og erum að reyna að bæta í en við erum nú bíða bara eftir að fá nýjan spenni og þá getum við sinnt þessu ennþá betur en jú, við erum reynt að sinna þessum gestum sem vilja rafmagnið sem vel og hægt er sko. Það er einhverju 60 tenglar held ég út á svæði eins og er. Er þetta þannig í dag að hérna að flestir eru kannski með húsbíla eða fellihísi eða tjaldvagna eða hjólhísinu, er einhverjir með tjald en þá í dag? Ég held að sé langstæsti hlutur en gestunum okkar eru á einhverju svona aftan í vögnum sko. Já. Innum ýmsur stúðgáum og það eru
já, ég veit ekki hvað ég að segja, það sé ekki ekki átta vagnar á móti hverju tjaldi eða eitthvað svoleiðis sko. Já, það ekki. Það hérna þetta orðið svolítið þannig sko, þetta margir mjög hérna háður því að geta komast í straum og svona en jú hitt fólki kemur alveg sko. Það alveg hérna það einhverjir sem koma alltaf og vilja bara hafa verið í sinni góðu gamaldags útilegu sko. Já, ég nákvæmlega skil ég hárplæsurinn eftir heima og svona. Já, það var uppið gamlan á sjónvarpinu. Já, nákvæmlega. En við þetta hvetjum fólk svolítið þess og það kannski líka þetta sem við erum að hugsa eins og með þessar útölu velgi, sko. Við erum svolítið svona að reyna að hvetja fólk bara til þess að skvilla sér útölu og njóta þess að vera með fjölskyldinu eitthvað starf út í náttúrunni. Já, nákvæmlega og tala saman, skilja síman og iPadan eftir heima. Já, við maður að gera, ég held að það sé alveg bara og það náttúrulega líka þannig eins og svæði hjá okkar það sem svo mikið að gera að það nóg að gera fyrir krakkana að það þarf ekki einu sinni sko barnapíuna af þessum tækjum á kvöldin sko krakkarnir sofna bara menn eru búin að hlaupa bara hlaupa sig alveg Búin að taka adrenalín línið alveg út yfir daginn Já, já En já, það sem sagt útilegu helgi hjá ykkur helgina og hvað, það frítt á tjaldsvæði Já, það rauninni bara, við ætlum bara að bjóða, en við erum að hugsa svolítið þannig að það að því að við erum náttúrulega í eigu skátana og erum í þessum bransa að hugsa og reyna hérna þjónust ungt fólk og svo leis, að þá fylgir þeim auðvitað fjölskyldur gerðan og við ætlum bara ákvæðum bara að við ætlum að bjóða fólki að koma til okkar og við ætlum að hérna að bjóða í að gista og við ætlum að bjóða í alla dagskrána okkar. Eina sem menn þurfa að borga það rafmagnið hugsanlega ef það vantar svo leis og það fá tengil en annars bara ætlum við að bjóða öllum og markmið náttúrulega þetta sko. Annars verður bara erum við að horfa til þess að við viljum gerna sjá fólk koma út þetta fyrst og fremst og við viljum sjá fjölskyldunar koma út og njóta þess að vera saman út í náttúrunni og einmitt tala saman og vera saman og svo framvegis og þannig að við bara horfum á þetta og hugsaðum ef að við getum lagt eitthvað mörgum í því til að mynda bara þetta fellanir gistigjaldið að þá hérna þá alveg mikið til þess unnið og við erum alveg tilbúin í það og svo ætlum við að bjóða þeim í dagskrána líka og þá þetta hefðbundna við erum búin að setja inn á Facebook síðan okkar að það eru þessi dagskráliðir eins og bátar og klifuturn og svo framins og ætlum við að reyna að hérna, fara með fólkinni í einhverju hópleiki þannig að svona okkur langaði svolítið til þess að í rauninni að koma fólki ef að menn eru ekki komin á stað nú þegar í sumarið þá koma þeim í stað í sumarið og kannski skilja það eftir með einhver svona eitthvað áhugað sem við getum að nota næstu fyrir útilegu hvort sem að það hjá okkur eða annars þar Nókvælega Þannig að þetta svolítið hérna Já, þetta verður spennandi. Þetta svona fyrsta skipti sem við gerum þetta og ég allavega núnaðist þess að þetta verði fastur liður. Við bara rífum liðastað og fara í útilegu. Það auðvitað það sem að skátarnir gera gerna með að fara í útilegu og njóta þess og nú viljum við bara fá fólk með okkur í það. En svona fyrir fólk sem að er að hlusta okkur og vil kannski nálgast upplýsingar þá eru þið náttúrulega með síðuðin á Facebook sem heitir Útilegsmiðstöð skáta á Úlfljótsvatni. Já. Og svo viðburður helgarinnar, útilegu helgi fjölskyldunar. Já. Og það þetta komið þar inn og hérna og við erum að setja þar inn hérna dagskrána bara núna og markmiðið eins og segja bara bjóða fólk að koma og njóta þess að vera með okkur og hérna við erum auðvitað fyrst og fremst að horfa á fjölskyldurnar við viljum horfa til þeirra þegar við erum svona hérna þessir aðalar sem að erum að sinna bönnum og ungbænum og æskulí starfinu, þannig að við viljum að gjarnan að fjölskyldinu komi og séu með okkur hérna í góðu og öruggu umhverfi og með nóga dagskrá og svona og svo ég myndi að gera snartlega í kringum okkur þannig að menn geta komið og haft þetta sem hérna beis og kíkt svo í sveitirnar og skoða annað sem að gera sko. Já, nákvæmlega, og hingað á Selfoss Á Selfoss, þetta með þetta átti þar líka Það átti hér náttúrulega líka Það er nóg að gera Alls ekki, ég meina klukktíma frá bænum, það gerir svona ekki betra bara ef maður allar að sérstaklega maður með nýþungt hérna, hús í eftirdragi. Já, nákvæmlega. Mér sér þetta vel bóði hjá okkur og frábær hugmynd Guðmundur og bara gaman að heyra í þeir og góð skemmtun til ykkar helgina. Takk fyrir það. Haldur fína. Já, bless.